What should I do? Beth ylwn ni'n wneud? Beth ylwn ni'n wneud? Beth ylwn ni'n wneud? Have you looked at the car? Wyt ti wedi edrych ar y car? Wyt ti wedi edrych ar y car? Wyt ti wedi edrych ar y car? I was born in Egypt. Ges i ngeni yn yr Aifft. Ges i ngeni yn yr Aifft. Ges i ngeni yn yr Aifft. Where is the money kept? Lle mae'r pres yn cael ei gadw? Lle mae'r pres yn cael ei gadw? Lle mae'r pres yn cael ei gadw? Go to the library at once. Cer i'r llyfrgell ar unwaith. Cer i'r llyfrgell ar unwaith. Cer i'r llyfrgell ar unwaith. I would hide under a car. Faswn i'n cuddio dan gar. Faswn i'n cuddio dan gar. Faswn i'n cuddio dan gar. Will you be busy tomorrow? No. Fyddi di'n brysur fory? Na fydda. Fyddi di'n brysur fory? Na fydda. Fyddi di'n brysur fory? Na fydda. Will you hoover the lounge, please? Nei di hwfro'r lolfa, please? Nei di hwfro'r lolfa, please? Nei di hwfro'r lolfa, please? How much does the banjo cost? £10. Faint mae'r banjo'n gostio? 10 punt. Faint mae'r banjo'n gostio? 10 punt. Faint mae'r banjo'n gostio? 10 punt. Will there be money in the box? Fydd na bres yn y bocs? Fydd na bres yn y bocs? Fydd na bres yn y bocs?
He is the tallest in the family. Fod i'r talan y teulu. Fod i'r talan y teulu. Fod i'r talan y teulu. We would have phoned. Fysa ni wedi ffonio. Fysa ni wedi ffonio. Fysa ni wedi ffonio. Should we use Gibson's honey? Yes. Ddylen ni ddefnyddio Mel Gibson? Dylech. Ddylen ni ddefnyddio Mel Gibson? Dylech. Ddylen ni ddefnyddio Mel Gibson? Dylech. I know that you know. Dwi'n gwybod bod ti'n gwybod. Dwi'n gwybod bod ti'n gwybod. Dwi'n gwybod bod ti'n gwybod. She is not as rich as her father. Dydy hi ddim mor gyfoethog a'i thad. Dydy hi ddim mor gyfoethog a'i thad. Dydy hi ddim mor gyfoethog a'i thad. What's wrong with the dogs? Why are they barking? Be sy'n bod ar y cwn? Pam maen nhw'n cyfarth? Be sy'n bod ar y cwn? Pam maen nhw'n cyfarth? Be sy'n bod ar y cwn? Pam maen nhw'n cyfarth? Mr. Kaplan is shorter than Mr. Thornhill. Mae Mr. Kaplan yn fyrach na Mr. Thornhill. Mae Mr. Kaplan yn fyrach na Mr. Thornhill. Mae Mr. Kaplan yn fyrach na Mr. Thornhill. No one believes that I can fly. Does neb yn credu bo fi'n gallu hedfan. Does neb yn credu bo fi'n gallu hedfan. Does neb yn credu bo fi'n gallu hedfan. Will you put the kettle on? Neu di roi'r tegell i ferwi? Neu di roi'r tegell i ferwi? Neu di roi'r tegell i ferwi? Did you tell them? Yes. Ddydys di wrthyn nhw? Do. Ddydys di wrthyn nhw? Do. Ddydys di wrthyn nhw? Do.
How fast is she driving? Or, how fast does she drive? Pa mor gyflym mae'n drifio? Pa mor gyflym mae'n drifio? Pa mor gyflym mae'n drifio? Do you want to speak to someone that speaks Welsh? Da chi isio siarad â rhywun sy'n siarad Cymraeg? Da chi isio siarad â rhywun sy'n siarad Cymraeg? Da chi isio siarad â rhywun sy'n siarad Cymraeg? What is the phone number of the mayor of Bala? No idea. Be di rhif ffôn Mair y Bala? Dim syniad. Be di rhif ffôn Mair y Bala? Dim syniad. Be di rhif ffôn Mair y Bala? Dim syniad. He says that the line is busy. Mae o'n dweud bod y lein yn brysur. Mae o'n dweud bod y lein yn brysur. Mae o'n dweud bod y lein yn brysur. I hope that it will be fine tomorrow. Speaking about the weather. Gobeithio bydd hi'n braf fory. Gobeithio bydd hi'n braf fory. Gobeithio bydd hi'n braf fory. These are cheaper than those. Mae hein yn rhatach na hynna. Mae hein yn rhatach na hynna. Mae hein yn rhatach na hynna. Someone will come and help, I am sure. Eith rhywun ddod i helpu, dwi'n siŵr. Eith rhywun ddod i helpu, dwi'n siŵr. Eith rhywun ddod i helpu, dwi'n siŵr. If I was smaller, I could live in a box. Taswn i'n llai, swn i'n gallu byw mewn bocs. Taswn i'n llai, swn i'n gallu byw mewn bocs. Taswn i'n llai, swn i'n gallu byw mewn bocs. I thought that the hotel would be cheaper. A ni meddwl bysa'r gwesty'n rhatach. A ni meddwl bysa'r gwesty'n rhatach. A ni meddwl bysa'r gwesty'n rhatach. Has the letter been translated yet? Ydy'r llythyr wedi cael ei gyfieithu eto? Ydy'r llythyr wedi cael ei gyfieithu eto? Ydy'r llythyr wedi cael ei gyfieithu eto?